Tekrar merhaba. Yine Murat Bey ile beraberiz. Yine bir sohbet edeceğiz. Bizi yine soru bombardımanına tutacak. Evet. Bence bir tutalım. Tutulalım. Bugün hiç sormadınız hocam öncesinde ne konuşacağız diye. Ben öncesinde de soruyordum ama konuşuruz diyordun. Konuşuyoruz öyle. Evet işte ama en gayet. azından konu başlığını söyledim ya bu sefer. Hani böyle heyecanlanmayayım. Kitaptan biraz okuyayım. Millete hızlanmayayım. Güzel konu başlığını da söylemedim hocam. Söyle. Yani bu sefer konu basit ya. Daha rahat olacağınız bir konu hocam. Biz hep Bugün rahatsız biliyorsun. horlama meselesi hocam. Ben öyle hep rinoplasti konuşup bugün bambaşka bir şey. Evet ama şimdi burun estetiği. Ters köşe yaptın ya. Burun estetiği ve horlama. Oo, bugün ters köşe yapıyorum. Evet. Tabii hocam horlama çok önemli bir mesele. Horlama deyince burun estetiği ve horlama demeyelim. Genel konuşalım bence bunu. Evet. Tamam yani burun. Ama hocam genellikle Burun ilişkisinden de bahsedelim ama. özellikle burun ilişkisinden bahsedelim. Onunla ilişkisi olmayan kısımlarını da daha sonra konuşuruz ama bu videoda Burun özellikle ilişkisi. çünkü hocam horlama problemi olan insanların ilk çözüm olarak başvurduğu şey burnum. Acaba burnumda et mi var, yamuk mu, bir şey mi mesela. Yani Evet. ilk böyle niyeyse çözümü biz burunla arıyoruz. Yani burunla alakalı bir problem olduğu için horlama. Evet. Tamam olur. Onun Ben için tamam, hem çok yüzeyel diğer şeylerini de söyleyeyim ama. tabii hocam. Ee, Horlama nedir diye. hepimiz horlamayı biliyoruz. Horlamayı biliyoruz. Aslan gibi kükremek uykuda Aslan gibi ya da hırıltılı solunumlar. Bu yani nefes alma sırasında verme sırasında da çok daha az olur ama özellikle alma sırasında havanın dar yerlerden geçerken oralarda bir titreşim oluşturması ve buna bağlı bir ses ortaya çıkması. Yani buna horlama diyoruz. Bazen bu horlama beraberinde apne dediğimiz nefes durmasıyla da beraber olur. Horlaması olan bireylerin de evet bize geldiğinde ilk şey ya burnunda hocam kemik var dediler, et var dediler. Horlamak için gitmiştim, daha önce muayene olmuştum. Bunlar var dediler, bunlar ameliyat dediler. İşte bir de size muayene olmak istiyorum diye geliyor çoğu zaman hastalar. Horlamayı yapan şey bakın yani söylediğim gibi havanın hava yolundan dar bir yerden geçerken ortaya çıkardığı titreşime bağlı olarak ortaya çıkıyor. Bu sadece biz burnumuzdan nefes almıyoruz ki. Ağzımızdan da alıyoruz. Yani horlamak için tek sebep burun değil. Ağzımız, yumuşak damağımız, dil kökümüz, bademciğimiz, küçük dilimiz, gırtlak yapımız, çene yapımız, ağız yapımız, diş yapımız, damak yapımız. İşte Ama niye? bunlar da etkili. Ama niyeyse hemen ilk şey Burun tabii ki yani burunun nefes almadaki nefesin ya da nefes almanın başladığı ilk yer. Evet. Yani doğru nefes alımda aslında burundan almalıyız. Çünkü havayı ısıtıyor, nemlendiriyor, tozdan arındırıyor. Ağızdan aldığımızda bu olmuyor zaten. Yani daha soğuk, daha kirli, daha kuru bir hava almış oluyoruz. Bu da işte biraz boğaz enfeksiyonlarını tetikleyebiliyor. Burnumda et var, işte bende geniz eti var diye genel erişkinler için söyleyeyim. Bir erişkinde geniz eti olmaması gerekiyor. Geniz eti çocukluk çağında olan bir lenf dokusu, lenfoid doku bir bademcik gibi 6'lı yaşlara kadar büyüyüp durur. Sonra da küçülmeye başlar ve ergenlikle beraber tamamen yok olması gereken bir şey. Yani bir erişkin birisinde geniz eti görürsek geniz etinden bir acaba ya bu kanser mi ya da başka bir şey mi diye parça alırız yani direkt ameliyatla almayız. Geniz bölgesi burnumuzun en arka duvarı. Burası burnumuzun en önü. Bir de bu deliklerin en arkasına nazofarinks diyoruz tıbbi adı olarak. Oraya da Türkçesiyle işte geniz bölgesi diyoruz. Orada bir et olmasına geniz eti diyoruz. Orası da oradaki bizim burnumuzun arka bölmesindeki hava sütununu daralttığı için oradaki dar alandan geçerken de horlamaya sebep olabiliyor. Yani geniz eti horlamaya sebep olur. İşte çocukluk çağında çok görürüz. Çocuklarda bir horlama, ağza çukuyma varsa, burundan rahat nefes alamıyorsa bunlarda geniz eti var demektir. Büyük olasılıkla. Muayene etmek gerekiyor. İkincisi burun eti. Bende burnumda et var. Hepimizin burnunda et var. Konka dediğimiz burun eti olmazsa olmaz. Üzerindeki reseptörleri nefes aldığımızı hissettiriyor. Orta konkalarda, orta burun etlerinde koku reseptörleri var. Koku sinir hücreleri var. Oradan koku alıyoruz. Havayı nemlendirici bezler var. Yani burnumuzun içinde ve havayı nemlendirici bezler var. Salgı yapıyorlar. Yani bunlar hepimizde olması gereken şeyler. Var zaten bunlar. Bunların çok büyük olduğu durumlar hava yolunu kapatıyor aslına bakarsan. Yani benim burnumda et var diye hasta bana geldiğinde benim burnumda et var diyorum. Var yani şimdi doğruya doğru. Ama benimkisi daha büyük. Büyüktür. Benim burnumda kemik var. Yani benim burnumun sağında kemik var, solunda et varmış. İki tarafında da et var. Soldaki et büyüktür muhtemelen. İki tarafta da et var ama burada kemik var diyor ya. Burada da yeni bir kemik çıkmıyor. Yani burnumuzu iki deliğe ayıran o kıkırdak kemik bölme, septum dediğimiz bölme böyle kaydıysa
İşte burada bir kemik kıkırdak çıkıntısı var demektir. Yani burada bir kemik büyümesi diye bir şey yok. Kapanıyor. Onun kayması demek yani. Böyle kaydı, öyle kaydı. Evet, o da o tarafı kapatıyor. Bu böyle kayınca buradaki burun etine gün doğuyor. Pasaj daha fazla büyüyebiliyor. O da o taraftaki burun etini büyütüyor. Bunlar horlamada etken mi? Elbette etken. Yani havanın dar bir pasajdan geçmesi ama o konka dediğimiz burun eti aşırı böyle titreyen bir şey değil. Yani dar bir alandan da geçse titreyemez yani. Titreyemeyeceği için çok fazla ses çıkartamaz. Kemik zaten titremeyecektir. Geniz eti yumuşak bir şeydir. Geniz etine bağlı bu olur. Horlama olur. Yani burnumuzun arka tarafı. Yani burnunuzdaki kemik ve konka aşırı miktarda böyle bir horlama yapıyor değil. Böyle bir tamam nefes alma güçlüğü hissettirir ama yani horlama da etken mi? Yani evet, sıkıntılara yol açabiliyor ama böyle gürültülü horlaması olan birinin burnundaki kemikten dolayıdır bu horlaması diyemeyiz. Ama şimdi, yani onu alsak da horlaması devam eder. Onu evet hocam. Evet, o yüzden horlama işte, ben başlı başına horlama şey. vardı mesela hocam. Yüksek sesle horluyordum mesela. Hatta o kadar horluyordum ki ev halkı ya biz seni toplaşıp ameliyat paranı verelim. Ameliyat oldu. Ameliyat oldu. Geçti mi? Geçmedi. Geçmez. Evet, geçmedi. Ama azaldı. Tamam, azalır ama geçmez. Evet. Şimdi orada dedim ya sana, yani horlama diye addedilen bazı böyle gürültüsü, yani sesli nefes alıp verme durumu geçer. Ama o senin o titreşimli aslan kütlesi nasıl ben seslendiremiyorum abi, seslendirelim. Gayet. Ne diyelim? Sen bir horlasana. Horla. O yapıyor diyorsun. Ben hiç horlamam yani. Falan. Neyse işte. Bu apnesi gibi oldu ama. O apne değil. Apnede bildiğin nefes tamamen duruyor. Ha. O yüzden horlaması olan bireyin sadece burnu önemli değil. Az önce de saydığım gibi ağız yapısı, çene, damak yapısı hepsi önemli. Kilolu olması. Tabii ki. Çünkü tabii ki. Obezite başlı başına bir şey ama zaten obezite de hasta sadece böyle obez ama buralar her taraf açık değil. Burun eti de şişiyor, geniz eti varsa ki olmaması lazım şişiyor. Damak zaten sarkmış oluyor, küçükleri ve damakta şişkin oluyor. Bunların çoğunda bademcik ve boğazın arka duvarı, farinks duvarı dediğimiz o duvarda da şişkinlikler oluyor. Dil kökü kabarık oluyor, dil kocaman oluyor. Hava yolu tamamen kapanıyor zaten. Yani biz hastalara zaten önce gidin diyorum kilo verin. Ya tamam ben seni ameliyat edeceğim ama sen kilo vermezsen, bak ben senin küçüklüğünü de kısaltsam, damağını da yukarı çeksem, bademciğini de alsam, dil kökünü de yaksam, yani pasajı 3 katına çıkarsam açıklığını, yani bir birim açıkken 3 birim açıklığa çıkarsam, burayı da diyorum hani hepsi beraber, sen diyorum yine horlamaya devam edebilirsin. Çünkü o kilo, o yağ kitlesi bütün diyaframa, interkostal bölgelerimiz kaburgasındaki kıkırdak kas, solunum kaslarının hepsine bası yapıyor. Yani bir kere kasların, yani solunum kaslarıyla alakalı sıkıntı da oluyor. Ve biz pasajını açsak da o dil, özellikle dil kökü de birazını yaksak da yani kendi sarkabiliyor, tekrar pasajı kapatabiliyor. Ben bütün ameliyatlarını yaptım. Hasta da çok iyi kilo verdi ve vücut kitle indeksi 23'lere falan düştü diyelim yani. Bu hasta hala horlamaya devam edebilir. Bazen her şeyin çözümü yok. Ama horlayan bireylerde yapılması gereken şeyleri yapmak lazım tabii. Horlayan bireylerde biz yakınlarına en azından şunu soruyoruz. Uykuda nefes durmaları da yaşıyor mu acaba diye. Bu kişiler ameliyat öncesi polisomnografi dediğimiz uyku testini öneriyoruz. Yani bir gece hastanede veya ev ortamında cihaza bağlı bir şekilde yatıp. Bu uyku apnesi var mı yok mu? Uyku apnesi var mı? Varsa santralden mi? Yani beyinden mi? Yoksa bunları daha detaylı konuşuruz da hocam. İşte burada merak ettiğim bir şey soracağım. Yani burunu soruyorsun zaten sen. Evet. Ama bir de niye mesela erkekler horluyor ve kadınlar horlamıyor diyeyim. Yani çünkü çok istisna, yani çok nadir gördüm kadının horladığını. Bunu ben de bilmiyorum Murat. Niye hocam? Bir araştır, ben de cevap. Ben mesela horlamada hep böyle şeydir ya. Mesela bir hikaye anlatısı kesin erkek horluyordur. Öyle ama baktığın zaman. Evet, niye öyle? Bilmiyorum, bizim kaslarımız daha kuvvetli diye düşünüyoruz ama uykuda daha sarkıyor olabilir yani. Ben de bilmiyorum. Bakayım, bunu düşünmedim daha önce. Ha. Her şeyi bilmek zorunda değilim. Değiliz tabii ki de hocam. Ben de bilmiyorum. Bu konuyu araştırayım. Bir sonraki videoda sor bunu. Horlama ameliyatını çekelim hocam. Daha sonra konu olarak orada bunu daha da açarak konuşalım. Olur. Bu mesele. Horlama ameliyatı çok nadir yapıyoruz ya. Geçen hafta yaptım aslında. Hiç bilseydik.
Sen de bilmiyordun yaptığını. Evet. Geçen hafta yaptım bir tane. İşte hocam bu sefer konu çekeriz, sonra bir de onun şeyini Olur, çekeriz. olur. Uygulamalı bir Olur videosu ama çek- niye erkekler kadınlardan daha fazla horluyor? Bunu çekip buna bir bakayım ben de. Ben Evet. de bilmiyorum. Ha, enteresan, biz de bilgileniriz hocam. Erkeklerin boynu daha yağlı. Bunun bilgisi var mı? Yağlı. Yani sadece boynunun yağlı olması etken olmaz. Neyse hocam. Şimdi burun yani bir horlamada burun ilk akla gelen ve Ama yanlış. yanlış. Yani Tamam, burundaki tıkanıklığı da açmak lazım horlayan bireylerde ama yanlış. Yani sadece burnunu yaptım, horlaman geçti. Hayır. ama şöyle bir, bence orada bir merdiven süreç var hocam. Kendimde de olduğu için oradan biliyorum. Şimdi ben gittim, ya horluyorum dedim. İşte baktı, evet senin işte bu küçük dilin işte büyük olabilir, burada problem olabilir, olmayabilir ama senin de her şeyden önce burnun yamuk dedi ve git dedi burun ameliyatı. Yanlış. Yanlış. İlk burun ameliyatı. Ha böyle aşama. Öyle ilk Aşamaya gerek yok. Varsa bir problem, niye ben sana iki farklı zamanda anestezi verdireyim? Varsa bir problem, burnunu da ameliyat ederim. Ağız bölgeni de ameliyat ederim. Niye yapmayalım? Niye iki kere farklı zamanda anestezi alasın? Bilmem. Güzel oluyor hocam kafası. Yani beni düşündüğünüz için iyilik adına böyle bir şey yapabilirsiniz yani. Enteresanmış hocam yani. Çünkü ben hep öyle, benim hani devlet hastanesinde birçok KBB çektim yani 3-4 tane KBB çektim. Hepsi aynı şey. Yani senin her şeyden önce bir burun ameliyatı olman lazım. Ya demek ki ben senin ağzına bakmamışım hiç. Bana bu konuya girmemişiz beraber muhtemelen. Evet, keşke olsaymış. Ağzına baksaydım, yani orada da bir problem var mı bakardık en azından. Burun tamam yapalım. Yapılması gerekiyor. Yaptık zaten Evet. de hoş. Gayet iyi de- Varsa diğer şeyleri de yapmak lazım. Ya önce burnu yapalım bir bakalım. Ya Ama benim ses- tarzım değil en azından. Hocam mesela benim horlamamın sesi kısıldı mesela burun ameliyatı olduğunda. Dedim ya. Dar bir alandan geçiyor yani hava burnunda. O gürültülü kükremeli horlamaya burnun sebep olmasa da o hava geçiş sesin gitmiştir en azından. Yine o titreşimler devam eder. Ondan kaynak. Burun etin böyle titremiyor sonuçta. Evet. O gürültü nereden çıkacak? Sadece ağızdan. dar bir alandan, işte o grip olduğunda filan insanlar burnundan nefes alırken bir tıs tıs sesler çıkar ya Evet. böyle. O tarz sesler kesilir. Yani burun ameliyatıyla horlamanın ilişkisi bu kadar. Var ama düşük. Bu kadarcık yani. Evet. Büyük bilinen doğruyu şu an yanlış olarak yıktık yani. Çünkü Ya öyle demiyorum. Ben sana burnunun ilişkisi yok demiyorum tamamen. var. Ama yüksek oranda bir titreşim yapıp da gürültülü bir horlamaya sadece burun sebep olmaz. Asla olmaz. Anladım hocam. Tamam. Yani ben horluyorum, burun ameliyatı olunca geçecek. Yok böyle bir şey. Sadece sesi kısılır diyebiliriz. Yani evet, çok hafif bir şey etkileri olacak. Tamam. Ben hatta hastalara %10 diyorum. %10. Yani o kadar. böyle bir bilimsel şey yok da ben kendim Yani gördüm. somutlaştırmak adına. Evet. Yani %10 bir fayda görürsün diyorum. Burun ameliyatı ve işte o küçük değil, işte bademcik vesaire hepsi beraber yapılabiliyor mu? %60-70 etki görüyoruz. %60-%70. Ve Etki görüyoruz genellikle. Evet, hepsi beraber yapılıyor. hepsi beraber. Aa. O da enteresan hocam. O zaman horlama ameliyatını başlı başına bir konu olarak çekelim. Lütfen. Burun estetiğiyle, Neler yapıyoruz çekelim. evet, burun estetiğiyle olan ilişkisi bu kadarmış. Yani burun çok- estetiği demeyelim. Estetiği demeyelim. Yani Burun fonksiyonel. ameliyatı. Fonksiyonel bir ameliyattan bahsediyoruz. Biz burada sadece septoplasti de yapabiliriz. Hastanın estetiksel bir kaygısı varsa rinoplastiyle de bunu ekleyebiliriz. Fonksiyonel rinoplasti ilişkisi Fonksiyonel sanıldığı kadar rinoplasti de yüksek değil. diyebilirsin. Sadece sesi kısarız, sonuç bu çıkıyor yani. Yani evet. Çok büyük bir şey beklemesinler. Evet, sadece burunsa evet. Sadece, okey. Tamamdır hocam. İşte yeterli bu kadar. Yeterli bence. Detaylara sonra gireceğiz. Evet. Teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim hocam. Bu yorumlar çok fazla. Evet, yorumlar çok fazla. Çok sıkıştırıyoruz. Yorum Mümkün yapsın. olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz. Hepsine de veriyoruz. Hiç vermediğimiz yok herhalde. Evet, hepsine veriyoruz gerçekten. Bu konuda çok ilgilisiniz hocam. Teşekkür ederim. Yani tepemden inmiyorsun Murat. Evet. Hocam yorumlara cevap Yorum verin. yapanlara da teşekkür ediyorum hocam. Epey ilgilisiniz gerçekten. Ben sana teşekkür ederim. Ben yoğunluktan bakamasam da. Evet hocam. Beraber Hocam götürelim. yorumlar diye beni taciz ettiğin için. Onun için abone olsunlar hocam. Yorum yapsınlar. Beğensinler, paylaşsınlar. Herkesi bilgilendirsinler. Babalarına kızmasınlar. Genelde babalar hep horlar ya. Bir de yaş aldıkça yaşla horlanma arasında da şey var. Horlama ameliyatını ayrı konuşuruz uzun uzadıya. Peki. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Ben Görüşürüz. teşekkür Kendinize iyi Görüşürüz. bakın. Bay bay.